Парынзэлень, кезэрень ды неень шкань эрицятнень эрямосто ледстнемань каштаз коды Сергей Косынкин. Ледстнемань кудо лем ало музеенть Сурань рубеж куронь прявтось пурны эсь вийсэ. Истя келейгады Мордовиясо культурань ды туризмань кастомань кепетемань госпрограммань топавтомась. Покш Березникень буесэнть патриотизмань, туризмань од тарканть марто содавтадызь Екатерина Евстигнеева ды Сергей Надин. Чакшт, вакант, важодемань инструмент ды лия кудоютконь улипарот. Сеедьстэ сынь ванстовить кудотнесэ, кудопрятнесэ, кардазтнэсэ, стувтозь, а эрявикст. Ды кудазортнэ ортыть сынст, а Сергей Косынкин жо пурны ды вейсэнди ледстнемань кудонь музеень невтемас. Юдма, ашава, каксь, зобуня, курся, кудоютконь неть кедьёнкстнэ умок тусть велень эрицятнень эрямосто. Тарказост састь неень шкансетне, малав стувтовсть сынсь валтнэяк. Кезэрень кескавтне, кедьгетне, кудонь-кардазонь кедьёнкстнэ, оршамотне-карсематне идевить ёртомадо-ёмамодо те нупальсэнть. Ледстнемань кудосонть муеви тарка эрьва улипаронтень, кона зярдо-бути ульнесь ломантнень эрямонь пельксэкс. Эсинь тетям, конась истямо ломанесь ульнесь, сонзэ ульнесь весе кудосо. Сонензэ, наверное, шабратне честь. Всегда мерить, вай, Саня, тонь тетя ваны уле. Сонзэ весе инструментэнзэ всегда ульнесь, потому что сон пек несь нужа. Сон войнань шкасто тетязо тусь войнав, сон аванзо марто, ниле братонзо марто кадовсть кудос эрямо. И сон не нужать, и сон мязяк язёрт. И вот не конатне сейчас уже инструментный те сет, те весе монень пек дороги том, что сынь весе тятянь ланга ютасть. Весе кедьёнкстнэ тесэ кувака эрямопинге марто. Эсь шкастост топавтсть кеме важодема азорост туртов. Теде кортыть лангсост черькстнэ-кикстнэ, каладовкстнэ. Ды, паряк, сехте питнеесь эйсэст ломантнеде ледстнематне. Кинь-бути покштязо эсь кедьсэ керизе те пенченть чувтосто, сырькаезэ каванясь те кечесэнть инжетнень лембе ловсосо. Авазо ванстсь питней ули-паронзо те паргинесэнть. Кезэрень кедьёнкстнэ, велень эрьва кодамо кудораськестэ. Карминь роботамо, мелят кизна пек тесэ ламо роботынек, монень помогасть, сакшность поисковик помогамо тей. Вот. И кизэнь роботынек ламо пек уш мусор ульнесь тесэ, мусор и не едя коли минь тесэ убрались. И карминек ускомо те экспонат, конатнень монсь ускинь, конатнень тянь звонсесть мерить сак мон тять максынь. И вот нетень весе тезэнь пурнынек те таркатень. Ледстнемань кудонь юрось Сергей Косынкинэнь тетянзо-аванзо кудось. Од музеесь ашти зярыя пельксстэ. Сехте покш невтемась панжадо менель ало. Неть нурдотнень, крандазонть, модань кавшакавтомань комсете пингень омбоце пельксстэ анокстынзе Александр Косынкин. Парынзэлень ёроков ломанесь Сергей Косынкинэнь тетязо. Кудоютконь тевтнесэ кандсть покш лезэ, нейгак эрьва ие нолдавить тевс Сурань рубежень реконструкциясо. А вана истят чочконь кудынеть стявтыльть кезэрень шкане паксясо, норовонь саемстэ. Вишка порасто тетям сайнимем Суров тикшеледеме. Вот, потому что минек ульнесь скалынек, ревенок ульнесть. Сыняст эряволь тикше готовамс. И мон помняса минь тетянь марто эринек вана истямо шалашсо. Сон интересный, мон теке вспомнился, запомнился, значит, сон каждый хозяинось, кода якась ледеме, сынь обустраивали естественно, истямо быт. Вот, косо сынь удысть. Пелюмат, сянгот, койметь ды кудонь кардазонь тевтнесэ тевс нолдавить лия кедьёнкстнэ тескеть. Те курось эйкакшонь Верявань кудонть вакссо ютавтови содавтома эрзятнень фольклоронть марто. Башка пельксэсь патриотизмань. Невтевксэнть ютксо Ине Отечествань шкань алкуксонь боевой техника, Мордовиянь поисковиктнень муевкст. Анок интерактивень куроськак, косо ютавтовить эйкакштнень ютксо патриотизмань лувсо пелькстамот. И пек удобно, кода эйкакшось, например, сась, спустился, тесэ инструкторось тензэ ёвтнезе, мишенеть невтезе, сон ледсь, колмоксть ледсь или нилексть ледсь, все, инструкторось весе тевензэ закончил те сонзэ марто, и эйкакшось лиссь те таркастыть. И пек удобно, и небезопасно. И вот и интересно, кода сынь советь под этот купол камуфлированный и кевкстнить. Вот эти правда, что истя ульнесь? Мертяна, да, вот истя и армия. Як, значит, учебной стрельбатне. Истя же примерно к этому минь вот подошли. Сех питней невтевкстнэнь эйстэ фронтонь баня. Сонзэ стявтызе Константин Буянкин, Ине Отечествань войнань ветеранось. Велявтсь кудов 1944 иестэ, пильгевтеме. Сеске стявтызе те шлямо тарканть. Сергей Косынкин поисковиктнень лезксэст вельде сонзэ одкстомтызе. Ней сон ледстнемань кудонь пелькс. Кода война шкане сон некшнесь истят. И велесэ те банять сон первой теизе. И минь кода уставиник тесэ эйкакштнень марто, поисковиктнень марто и монь соратниктнень марто тесэ теемс те таркать, минь обратили те банять лангс. И минь сонзэ хотим восстановить, теемс, ну и карми пек вадря, ки карми тей совамо, сакшномо, ваномо. Минь карматано ёвтнеме, вот истямо баня ульнесь. Пойдет? Ледстнемань кудонть Сергей Косынкин стявты эсь вийсэ. Лездыть тензэ велень ломантне, поиск курос совицятне. Икелепелев важодемась покш. Совавтомс эрямо пингес, кудораськесэ ванстовиця кезэрень аэрявикс улипаронть шожда, пшкадема ледстнемань кудо музеев. Мон ставлю истямо задача эсень икеле, чтобы, ну, те таркать больше невтемс, ёвтнемс каждый предметэнть ланга. Кизна планируем тезэнь лагерь теемс, вот. И покш ломать хочется тезэнь тердемс. И эрзят, и татарт, и рузт, кадык сыть варштасызь культурать, велень бытыть варштасызь, кода раньше, минь же сейчас полавтынек, кода ломатне раньше эрясть, ней лиякс эрить. Кодат ломанень ульнесть инструмент раньше, ней совсем лияст. И кадык сравнивают, те мон думан, что пек интересно. Икелепелев путовксо панжадо менель ало кинотеатрань анокстамось, косо Парынзэлень куросо кизэнь перть кармить невтеме Ине Отечествань войнадо фильмат. Екатерина Евстигнеева, Сергей Надин. Кулят.